Tere tulemast kuulama Pärnumaa podcasti 102 osa. Mina olen Regina Jaakson ja nagu ikka salvestame Pärnu hoobis. Täna on külas üks naisterahvas, kellega me ka oleme rääkinud kui palju kordi raadioeetris ja mitmel korral ka Pärnumaa külade turvalisuse mängul. Tere tulemast, Hiie Lainela-Kollom. Tere hommikust! Alustame võib-olla sellest, et siin enne kui me salvestama hakkasime, siis uurisin, et kunas sinu teekond üldse Punasesse Risti või selle organisatsiooniga nagu alguse sai? Jaa, et kui ma sulle siin enne salvestust ütlesin, et aasta oli 2002, siis tegelikult minu see Punase Risti karjäär või see olemine selle organisatsioonis algas 50 aastat tagasi. Ma isegi praegu ei oska täpselt öelda, mis see aasta arv oli, aga oli ka ju nõukogude ajal Punane Rist. Ja eks need minuealised inimesed ju kõik vahest räägime siis, kes meenutavad, et kuidas sai seal joostud sandsalklane oldud, kott või paun üle õla joostud tehtud, et jah, et ma olin 10-11 aastane olin. Kui ma siis ka alustasin, algul vist pidin kannatanud mängima seal suurematele, aga tol ajal olid ju ka, ei mäleta enam, aga igatahes põuavälk ja sellised õpilastele suunatud mängud olid selle tsiviilkaitselised mängud. Ja seal oli vanemate rühm, nooremate rühm ja igatahes nii, et 5. klassis me olime, kui me siis pidime seal neid haavu siduma ja plasterdama ja lappima ja see oli tõesti 50 aastat tagasi. Aga nüüd Eesti ajal siis aastast 2002. Kui sa vaatad tagasi sellele, mis seal 50 aastat tagasi oli, siis sa olid ju lapsukene ka, on ju, ja sellele, mis on täna, siis need on ju 2 täiesti erinevat asja. Jaa, kõik see õpetus oli sellepärast, et tol ajal me tegime ju kõik asjad üksteise peal. Me isegi škutti ju tõmmati ikka nii kinni, et oligi kinni ja kõik asjad nagu tuli teha ju üksteise peal, et praegu on ju vahendid ja nukud ja ikka. Õnneks õppimine on natukene nagu inimlikumaks läinud. Ka need esmaabivahendid olid ju teised, et tuli ikka joodi määrida ja mingi kollane vedelik oli, ei mäleta nimesidki enam. Ja siis me seal nagu ka ikka päris ju siis tegime nagu et selle kujutletava haava ümber ja siis kelle peal me õppisime, ma tean, et ta läks nagu pühade muna läks koju, et kõik siuke kollane ja pruun siis kaikusid oli täis, kus me siis olime harjutanud ja õppinud, et nüüd õnneks ei pea enam nii tegema, et on mulaažid ja nukud ja kõik olemas. Aga muidu koduses esmaabivahendite karbis need jooditasad on ikka alles ju või ei ole enam või ma ei tea ju ausalt öeldes. Tead, see on nii ja naa, et nagu tavainimestel nagu jood esmaabivahendiks enam ei ole, aga kes ju tahab ja ei ole sellepärast, et väga paljud on allergilised joodi vastu. Aga kui ma tean, et ma ei ole allergiline ja ma võin seda kasutada, siis kodus ma võin seda täiesti vabalt kasutada, et aga kuna ka minu tööks on esmaabi andmine, siis mina nagu oma töös ei saa seda kasutada. Jah, kuna sa ei tea, kes on allergiline või mitte, on ju. Jah. Aga sinu teadliku elu jooksul, kui sa otsustasid ennast siduda siis esmaabiga ja Punase Ristiga, et kuidas see otsus sündis? Ma eile nagu mõtlesin selle peale, et ma olen ju alati tahtnud aidata teisi, aga samas ma ei ole mitte kunagi või kooliaeg mul ei olnud nagu sellist unistust, et arstiks saada, sest tegelikult ju väga paljud tüdrukud tahavad ikka kas arstiks või õpetajaks saada. Ei olnud minul kummagi sellist unistust, aga selline abistamine on mul nagu sees olnud kogu aeg ja oligi see sama 2002 siis, kui ajalehes oli artikkel, et Punase Risti juurde tehakse sellised esmaabirühmad, kes peavad kiiresti välja reageerima, kui on mingi suurem olukord ja siis ma selle ajalehe artikli peale helistasin, sest ma sain aru, et see on täpselt see, mida ma olen juba ka aastaid oodanud, et see tuleks ja nii ma sinna sattusin vabatahtlikuna kõigepealt mitu aastat ja nüüd ma siis seal olen 24 aastat juba. Ja mis sa nüüd seal siis teed? Nüüd ma töötan seal ja nüüd ma saan palka selle eest, et ma seal olen ja töötan, sest alguses oli ju vabatahtlikuna ja vabatahtlik töö ei ole nagu rahaliselt tasustatud. Ja koordineeringi kõik seda Punase Risti tööd siin Pärnumaal. Et õnneks, kuna Punane Rist on humanitaarorganisatsioon, mitte meditsiiniasutus, on humanitaarorganisatsioon ja siis meil on just selline abistamine enim haavatavate rühma või ja jumal tänatud, et meil ei ole ju ei suuri looduskatastroofe, meil sõda ju
ei ole meil, et muidu nagu oleks meie need tegevused hoopis teised. Aga kuna ma juba nii ammu siin Punases Ristis olen, siis mul on ka ju Pärnu torm üle elatud ja ega meil siin Pärnus ongi ju see Pärnu torm tuleb, tahame või ei taha, ta tuleb meil jälle, kuidas nagu öeldakse, et ei ole ju küsimus, kas ta tuleb, vaid millal ta tuleb. Et eks siis saab jälle olla niimoodi mitu ööpäeva jutti valvel ja valmis. Selle Pärnu tormiga on nagu huvitav teema, et tegelikult ei pidanud tulema, et seda nagu kuidagi ei osatud ette sellisel kujul näha, et mingid asjad läksid väga-väga risti ja vastuollu ja siis seepärast ta nagu tuligi, see 2005 vist oli. Jaa, aga vaata, see on loodus. Ja me võime ju nii ettevalmistatud olla ja teha prognoose, aga kui ikka tuul pöördub ikka sinna suulda, et meie lahe vett täis puhub, siis inimene on ju võimetu looduse ees. Et ja küll ta tuleb jah, et ega siis me ei pääse sellest. Aga räägime korraks täitsa lahti ka selle Punase Risti organisatsiooni nagu olemus, et sa tõid välja, et humanitaarabi, eks ju, aga me teame, et kogu aeg on olemas, on ju, aga võib-olla me ei ole väga nagu süvenenud, mis see töö siis nagu endast kujutab, et mis see siis nagu on? Ja, et humanitaarorganisatsioon, abiorganisatsioon juba aastast 1864, et väga pikk ja ajale vastu pidanud ja päris hästi vastu pidanud, sest me oleme ülemaailmne organisatsioon. Ja 14 miljonit vabatahtlikku üle maailma kuulub siia ja siis meie Eesti ja meie Pärnu väike killukene ka. Ja põhiline on jah, et selline abistamine, aga meil on ka mingid programmid, kus me saame näiteks natuke toiduabi jagada just sel nädalal ma sellega tegelesin. Tänu Rimile, Rimis on annetus, et kõik, kes käivad Rimis, kas siis panevad sularaha sinna kassa juurde kasti või ka seal iseteeninduskassadest, et mingi väike kopikas või sent läheb siis sealt ka sinna annetusse ja siis sellest teeme toidupakke, teeme selliseid hügieenipakke. Need on küll vähe ja harva saab teha, aga abiks ikkagi. Ja kui mingit abi mujalt tuleb. Et üks asi on see, aga põhiline on meil muidugi ju see esmaabi õpetamine, esmaabi andmine ja kõik see, mis on seotud esmaabiga. Ja tõesti esmaabi me hakkame ju õpetama juba lasteaiast. Saavad ka vahest lasteaias kõige väiksemad rühmad juba mingit õpetust, aga meil on ka programm Väike esmaabi andja, millega me alustamegi lasteaia sellest viimasest koolieelikute rühmast. Ja kuni tõesti väärikas eas inimesteni välja. Meil siin Jaana tegi alles ka ühte programmi projekti, kus käiski äkkaigestumistest rääkimas erinevates just nimelt väärikas eas inimeste kollektiividele, kus nagu see on selliseks väga-väga suureks ohuks. Et ja niimoodi me teemegi. Tegelikult me peame nagu olema abiks siis riigile, et kui midagi juhtub, siis meie jälle ilusti paunad selga ja läheme sinna, kus siis meid vajatakse. Rääkides sellest õppe poolest, siis ma kujutan ette, et need pisikesed lasteaialapsed, need võivad päris vahvad olla, neil on ju kõige siiramad ja ehedamad küsimused. Mitte ainult küsimused, ega nemad ei küsi, nemad teavad kõike ja sellepärast neid on nii hea õpetada. Ja ma olen alati öelnud, et see on nagu nii kummaline, me käime lasteaias, lapsed teavad kõike, algklasside lapsed teavad kõike ja siis järsku ei ole keegi kuulnudki, et on olemas esmaabi. Keegi enam midagi ei tea ja see läheb ka täiskasvanud inimesteni välja. Järsku enam keegi ei oska, selline tohutu ebakindlus, mis tuleb. Aga miks te arvate, et te ei oska? Te ju tegelikult ju, koolitustel, et te ju oskate kõike neid, aga mis juhtub selle inimesega, et juba nagu sellest algklassidest natukene vanemad lapsed kardavad eksida ja kardetakse vastutust võtta. Laste ja lapse käest küsi ja nendega on, palju meil neid teemasid on, seal natukene räägime, aga kõik teavad, kõigiga on juhtunud, kõik asjad ja kui ei ole temaga juhtunud, siis õe-vennaga, sugulasega ikka on juhtunud ja mis nad räägivad ja kuidas, et ideaalsed esmaabiandjad on laste ja lapsed, sest nemad ei karda eksida. Nad teevad ära. Nii õige asja tõid välja, et see hirm eksimise eest, et äkki ma teen rohkem kahju kui kasu sellega. Kuidas ma sellest nagu üle saaksin? Sellest saab üle niimoodi, et kui oled olukorras, lähed ja teed selle asja ära, sest meil on ka see ürgne mälu ja veel kui on ikkagi käidud, õpitud midagi ju, mingid teadmised on ja see asi tuleb välja, aga just see hirm takistab inimesi.
No ma ju ei tea, kui ma panen žguti peale, kus maalt see nagu või üldse ei panda enam või? No vaata, see on ka see lugu, et aga kas sul on nagu žgutt olemas? No ei ole. No sa ei saagi panna seda, et ära karda seda, et sa paned žgutti, sest sul ei olegi žgutti, on ju, et noh, siis seo kinni ja vaata, mis edasi saab ja küsi 112 nõu, et kuidas teha või mis teha või et see võimalus on ka alati, telefonid on meil olemas, küsime nõu, kui ise nagu tõesti hätta jääb ja ongi, ma olen ka ise helistanud 112 ja öelnud, et ma ei saa praegu selle olukorraga hakkama, et olge head. See oli küll terviserike, et mitte nagu mingi trauma või esmaabi teema. Aga jah, nüüd küsisin ka, et nüüd ongi nii. Ja ma mõtlen, et kui tahaks ju, ma olen ka kuulnud, et kui nagu hakata elustama, et see võib ribisid murda ja nagu muid asju, siis ma mõtlen, et issand, ma küll ei taha nagu mingi asi kõrksuks mul seal käe all. Vaata, nüüd sa ütlesid 2 asja nagu kokku, et esiteks ribid on seal, selle lihaletis on ribid, et inimesed on roided, on ju. Väga hea, ja see ka, et nad lähevad katki ja nad tõesti lähevad katki ja krõksuvadki käe all, aga nagu öeldakse, et me peame nagu mõtlema, mis on siis parem, kas tervete roietega surnu või katkiste roietega elus, et see on see valik ja muidugi esmaabis tuleb teha vahest päris selliseid karme valikuid, aga jällegi, kuna me oleme kõik ikkagi programmeeritud niimoodi, et me jääme ellu, siis me teeme ka ju vahest ka täiesti alateadlikult need valikud, et inimene jääb ellu. Ja see on hästi huvitav, kuidas see hirm, et nii kui hirm tuleb, ega siis kaob ära see mõtlemisvõime on ju. Ja teinekord see nii palju pärsib mingisuguseid teemasid, aga sa tõid nii õige asja välja, et meil on see mingi rakumälu olemas. Et ma koolitustel ju ka kuulen, kuidas inimesed ütlevad, et näed, juhtus selline asi, ma üldse ei teadnud, mis tegema peab, ma tegin nii ja nii ja nii. Mõtlen, aga sa tegid ju kõik õigesti. Ja ongi, et usaldame ennast ja kõik inimesed saavad esmaabi andmisega hakkama. Oi, sa oled nii julgustav. Ja ma ei usu üldse, et on kedagi, kes ei saa hakkama. Isegi kui inimene verd kardab, siis ma ei tea, keerab selja ja teeb hädaabikõne ja jälle abiks. Enne kui ära milestab muidugi. Ja sa tõid jällegi väga kihvti asja välja, et isegi kui verd kardad, siis pööradki selja on ju. Issand, kui huvitav. Nüüd meil paar aastat küll ei ole olnud, aga meil oli ka õpilastele selline võistlus oli ka kevad kaitse end ja aita teist. Ja seal meie siis jällegi lahendasime või lavastasime tõesti mingid väga verised ja koledad olukorrad. Õpilased tulid meeskonnas 8 inimest ja mina alati ütlesin, et ma nagu ei vaata seda, et kui võibla ilusti hoolega, kui õigesti on seotud või mis on tehtud. Mina ütlesin, et näed, olukord on siin, lahendage. Ja isegi kui oleks tõesti kõik need 8 õpilast öelnud, et meil pole siin mitte kedagi, kes verd talub, me ei saa seda teha, ma aktsepteerin seda, kui ei talu, verd ei talu, aga midagi muud saate ikka välja mõelda. Aga kas tuli ka neid momente ette, kui oligi 8 inimesest niimoodi, kes keegi ei, mõni oli, aga ei nüüd, et mitte 8 ei olnud. Aga ma ütlen, kui oleks olnud, siis ma olen ja kui nii ongi, siis on, et ega üle oma varju hüppa ja sellega peame ka arvestama. Hästi äge on see, et inimkonnal on ikkagi see mingi omadus ja vajadus ja soov ellu jääda. Et keegi ikka sellest seltskonnast nagu kannatab verd on ja piltlikult üldse saab hakkama. Just nimelt, et muidu ju inimkonda polekski ju, kui meil ei oleks tõesti seda väikest geeni seal, et me peame ellu jääma, meil on selline elutahe, alalhoiu instinkt on täiesti olemas. Aga need koolitused, kui palju need on nagu ajas muutunud, et ma mõtlen, et ma olen kuulnud näiteks elustamise puhul, et on kunagi, kui mina autokooris õppisin, inimesed oli vist ühtepidi see nagu pumpamine ja puhumine on ju, aga kuidas nende suhtarvudega lood on? Muutuvad ikka, et sellepärast, et esmaabi on ju ka teaduspõhine ja kõik uuringuid ja asju ju tehakse ja muidugi ega siis palju see inimene nüüd ikka siin inimese füsioloogia nüüd muutub, on ju, aga näiteks see sama koroonaaeg, mis ju ka muutis ümber, et kui ikkagi oli see ka sisse puhumine, siis see on nagu öeldi, et ärme igaks juhuks teeme. Aga muidugi see on ka see, et mitte see, et nüüd üldse ei tee, et see on mu enda valik, kui ma ikka tahan puhuda, siis ma puhun sinna sisse, annan seda, ventileerin natuke nendele hapniku juurde, on ju, ja kui ma nüüd ütlen, et ei, ma ikka üldse ei taha, siis ma ei tee seda. Et see on pigem inimese enda valik, mitte see, et ta oleks nüüd rangelt, et teeb või ei tee. Nüüd on juba niipidi läinud, et vanasti ma mäletan ikkagi oli nagu pigem nagu, et peab nii olema, et kindel arv ühte ja kindel arv teist. No see on lihtsalt kõige efektiivsem.
ja see sissepuhumine ikkagi annab seda hapniku tagavara juurde meie sinna verre, et see on nagu väga hea. Aga tõesti, kui ei saa seda teha või ma ei taha seda teha, ma alati ka koolitustel ütlen, et aga kujutage ette, et sa pead minema, esiteks me elustame surnud inimest, me peame minema tal sinna suu juurde, panema oma suu sinna peale, praegu on muidugi paketmaskid ja filtrid seal vahel on ju, millega teeme, et aga varemalt oli, et sa peadki minema, et ja nüüd hakka mõtlema, kui palju on neid inimesi, kellele sa tahadki minna niimoodi oma suu sinna suu peale panna, et siis see ring tõmbab ikka väga koomale. Et see hirmutab ära juba see mõte ikkagi. Ja see on väga raske. Ja teine asi, mille peale ma mõtlen, on see, et ma olen ju ka esmaabikoolituse läbi teinud, ega muidu ei saaks autojuhilube ju meil Eesti riigis. Aga ma ei mäleta, kas ma praegu oskaksin midagi teha. Võib-olla tõesti see hakkab kusagil alateadvusest tööle on ju. Aga praegu, kui keegi ütleks, et kuidas peaks tegelema või tegema siis, kui juhtub midagi taolist, ma ei oskaks vist muud teha, kui helistada 112. Ma ei tea. Ja, aga see on ju ka, et helistad ja küsidki ja sealt ilusti õpetatakse siin, sest tõesti ka inimene ei peagi kõiki asju oskama. Et saab ju küsida ja kui sa nüüd, vaata, need on kaks erinevat asja, kui sa nüüd mõtled, et oot, nüüd siin oleks üks, ma ei tea, verise peaga inimene, mida ma teen. Aga kui ta sul reaalselt siin on, siis sa ju võtad ja teed ära. Siis ei mõtle enam. Jah, et see on ka, et nagu öeldakse, ei tohi üle mõelda. Oi, aga see on ju see koht, kus ikka hakkad ju automaatselt üle mõtlema. Ja meil on koolitusel ka ilus lause, et säilitage rahu ja ärge minge paanikasse. Ja ma alati ütlen ka, et seda lauset on nii tore öelda, aga ma tõesti ei tea, kuidas seda saab teha. Et eks selline väike ärevus tuleb sisse ikka. Muidugi see mõnel juhul väike ärevus, mõnel juhul täitsa šokk. Ja seda ka, et jällegi oleneb inimesest, kuidas ta suudab nende selliste olukordadega hakkama saada. Mõni seisab nagu soolasammas. Ma ei tea, möll käib ümberringi. Teine annab jalgadele valu, elu kiirem jooks on vastassuunas on ju. Kolmas teeb täpselt nii, nagu loeks õpikust maha. Et nii ta ongi ja siis peamegi vaatama see, kes seal seisab nagu soolasammas, natukene niimoodi, ma ei tea, käes sikutada, et nii, hakka nüüd. Ja siis tal saab sellest krambist üle ja hakkabki tegutsema. Üles turgutama. Just. Sa oled enda töö jooksul ilmselt päris palju ikkagi näinud ka selliseid raskemaid olukordi ja mul tundub, et need kuidagi jäävad ju või ei jää või kuidas sina nendest üle saad? Tegelikult ei jää. Ja ma olen elustanud mitmeid kordi, on seal saadud hingamisteedest takistusi välja, need on need, mis kindlalt oleks surmaga ju lõppenud, et inimene elule tagasi toodud. Ja kui hästi läheb, et saadad inimesi tagasi elule tuua, siis tõesti 2 nädalat ma käin niimoodi mööda linna vaatan, et kõik ju vaatavad, et elupäästja käib ringi, eks ole. Et muidugi keegi ei tea seda, aga endal on tohutult hea tunne, sest tõesti inimese elu päästa, see on niivõrd ülev tunne. Ja see on niivõrd hea, et ma ei tea, juba selle tunde pärast õppige esmaabi ja proovige olla. Tegelikult selleks, et inimese elu päästa peab olema lihtsalt õigel ajal õiges kohas. Aga on ka teistpidi olnud ja siis küll niimoodi paar päeva ma olin endast väga väljas, aga tõesti ei ole rohkem meeles see üldse. Mul ei ole neid asju palju, ei ole palju, et kui siin nüüd kiirabitöötajatega võrrelda, kes võib üle päeva näevad selliseid asju, aga on olnud, aga ei. Õnneks on see, et neid raskemaid juhuseid on vähem, et rohkem on neid õnnestumisi ja siis nendest tasubki kinni hoida. Ja ikka või, me ju käime hästi palju üritustel, kus me siis esmaabi anname ja kui ikka laps tuleb ja nutab ja tal võib-olla väike kriimuke seal käe peal on ja siis laste jaoks on ju meil võluplaastrid ja me paneme selle ilusa pildiga võluplaastri sinna peale ja lapsul on kohe kõik valunud meelest läinud. Et jälleni, on ju endal ka ju kohe tuju hoopis parem. Et selliseid väikseid trikke tuleb ju ka kasutada. Kas see esmaabi õppimiseks, sellisel tasemel nagu teil Punases Ristis on, kas selleks on mingi kindlad isikuomadused ka, et mis soodustavad seda tööd teha nii-öelda? Kindlasti see, et sa pead seda tahtma teha. Sa pead julgema minna inimese juurde, sa pead julgema temaga suhelda, sa pead julgema tahtma võõrast inimest puudutada ja kõik see sama, millest ma siin ennegi natuke rääkisin, et verd ei tohi karta. Et see ka.
no siin on muidugi suur vahe, kas see on väike nagu kriimukene nagu selle sõrme peal on ju, või siis mingisugune suurem trauma nii-öelda. Aga kui on suurem trauma, kas siis läheb automaatselt juba kiirabi või kui? Ja ikka, et meie nagu anname esmaabi, me teeme need esmased toimingud ära ja siis ongi, et kas kutsume ise kiirabi või läheb inimene ise EMO-sse või perearsti juurde või täiesti oleneb ju, mis seal siis on. Aga kuidas siis teie üldse nagu reageeriti väljakutsele, et kas ei, me ei reageerigi väljakutsele, me käime ju, mis meil nagu on see üritused, et kus siis ongi meil kutsutud, kus me peamegi siis olema, et see on ka nagu see, et kuna igal avalikul üritusel peab olema tagatud esmaabiteenus, oleneb jälle muidugi ka sellest riski tasemest, kus tõesti peab olema kiirabi, sellised mingid motospordiüritused ja veel, mis on. Ja võib-olla seal mingil kõrgemal, ma ei tea, mis tasemel jalgpalliüritused või et peab olema. Aga ja võt riskitasemelt nagu madalamad üritused, et kus siis oleme meie, jällegi see on ka see, et me võtame tegelikult ju kiirabilt väga suure sellise koormuse ära. Et muidu peaks olema võib-olla seal kiirabi auto, ma ei tea, 14 tundi seisma kuskil brigaad peal, aga ja siis oleme meie, et kiirabi on ikkagi elude päästmise jaoks ja selliste asjade jaoks. Kuigi ka teie päästate elust. Ja meie päästame ka, aga lihtsalt, et vahest nagu aetakse segi, et kiirabi, et iga väiksem asja peale ma siis kutsun kiirabi ja mu enda tööski on olnud päris mitu sellist juhust, et inimene kukkus, ranne oli seal valus, ta midagi põrutas ära, ei olnud tal ka liigesest väljas ega midagi, ikkagi valus ja tema tahab nüüd kiirabi, mis on ei. Et sellise asjaga me ei kutsu kiirabi. Et kui tõesti tahad minna, lähed ise EMO-sse, ma ei lähe, seal peab istuma 4 tundi, mis on aga valik on sinu, kas lähed sinna või lähed hoopis apteeki, ostad endale järgmised külmakotid ja asjad ja teed kodus korraliku külmaravi ja vaatad, mis saab, on ju. Ja siis nägin, et seal natuke maad eemal seisavad ja kiirabiauto tuleb. Ja nii, et nad läksid nagu sealt platsist natuke eemale ja kutsus ikkagi endale sinna kiirabi. Käsi seal randmest natuke põrutatud, ei ole kiirabi kutse, aga vaat selliseid asju tehakse, et las kiirabi jääb ikka raskete ja elu päästvate asjade juurde. Ma ei tea, ma ei taha siin kusagil nagu liiga teha või midagi, aga mulle nagu näib, et me liiga kergelt nagu lähme EMO-sse, liiga kergelt kutsume kiirabi. Et mitte nagu õpitud abitus, ma ei taha nagu seda öelda, aga kuidagi mulle tundub, et nii palju, kui me oleme ka läbi selle interneti doktor Google või nüüd siis doktor Chatiga on ju kuidagi nii sina sõbraks saanud, siis justkui me suudame need asjad palju hullemaks mõelda tulenevalt sellest. Vaat siin on jällegi see inimeste kuidagi mingi ebakindlus, sest tegelikult kõikidel ja ka koolitustel me räägime, millal on kiirabikutse vajalik. Ja mitte kunagi ei ütle keegi, et kui sul on nüüd puuk, on siia kuhugi niimoodi sisse ennast puurinud, siis ole nüüd hea, mine EMO-sse, istu siis 4 tundi seal ja oota, kui välja võetakse. Et ei, nii palju asju, millega me saame ise hakkama ja on ju see perearsti nõuandeliin, kui mingi terviserike on, kus saab ju helistada, küsida, väga head nõu antakse. Et rohkem peaks tõesti selliseid asju kasutama, mitte, muidugi see kiirabi on ju kõige lihtsam. Võtad telefoni, helistad, tulevad kohale, teevad protseduurid ära. Inimesel jälle südarahu, et aga kas seda nagu vaja on hästi palju ja on ju nüüd statistikat tehtud, et kas 35% on need häirekeskusesse kõned, mis tegelikult ei vaja. Kiirabi sekkumist nagu. No siis ma saan aru, et meil on aeg-ajalt räägitud, et kiirabitöötajad on torssis ja ebaviisakad ja seda ikka kostub läbi. Aga jah, siis ilmselt sellest nagu tulebki, et kui inimene saaks mingi asjaga nagu iseseisvalt hakkama, et siis et see koormus ongi nagu suur lihtsalt. Ja, et kui sa enne ütlesid, see õpitud abitus, võib-olla ka see tõesti, et ma eelmine nädal olin hästi palju käisin koolides õpilastele rääkimas ja siis ka, et ka räägime sellest kiirabikutsest ja et küsin ka, et kas keegi on pidanud tegema ja siis ma nagu ise jäin mõtlema, et aga minul ei ole kunagi kutsutud mingi trauma pärast kiirabi. Ehkki, et mul nüüd ei oleks need traumasid olnud, mõned ikka on olnud.
aga noh, juba tõesti, kui mina olin ju laps, siis noh, et üldse seda kiirabi kutsuda, see oli ju selline omaette protsess, et noh, kuna maal ju elasime seal külas, võib-olla üks telefon oli, seal ei saanudki kutsuda ja pidigi ju kõigiga ise hakkama saama. Et praegu nagu jah, selline ise hakkama saamine on, ehkki võimalusi on ju kõike ja kõik need esmaabivahendid ja no kõik on ja las see doktor Google siis ka ütleb ka selle asja, et kuidas siis kodus ise hakkama saada, mitte ainult, et paneb diagnoosi ja mine, et noh, võiks ka seda küsida ju siis AI käest. Et. Väga õige mõte, et küsida jah, kuidas ma selle olukorra ise lahendada kodus saan. Hakkama saan, et mitte et küsida, et mis mul nüüd on ja siis kohe haarata telefon. Jah, mis ma ise teha saan enda heaks. Nii äge mõte. Aga mis olukordades tasub siis kiirabi kutsuda? Räägime siis sellega ära, et ikkagi siin on paar korda vestlusest läbi käinud, et mis on siis nagu see hetk, millal peaks kutsuma ja mis on siis need hetked, millega me saaksime ka iseseisvalt hakkama? Noh, kindlasti siis, kui inimese elu on ohus või noh, tõesti elustamised ja need asjad, teadvusetus, siis kui inimene ise käia ei saa. Kui ka jalaluud katki on, no siis tuleb kiirabi kutsuda, on ju. Siis seal võib-olla krambitamised näki lastel mingid asjad, hingamisse raskused, võib ka sellised traumad, kus noh on kulgivigastused või põletused, ulatuslikud põletused, kus inimene, ta ei saagi enam ise ju kuhugi midagi minna. Ja noh, laste puhul jah, et on nagu neid rohkem, et kui on ikkagi seal juba, ma ei tea, võib-olla pikka aega kõrge palavik olnud ja need, et noh ikka tõesti, kui inimesel on selline olukord, et tal on elu ohus või et sa ei saa enam koduste vahenditega hakkama. Ja tõi kihti asja välja või nagu olulise asja välja, kui ta ise ei saa liikuda. Ja. Et see on nagu see märk. Ja näiteks nagu see käeasi on, käega inimene ju saab liikuda. Ta saab istuda autosse, ta saab, no ta hea küll, ise sõita ei saa, aga teda saab ju transportida ise. Ja need ongi, kui inimene ikkagi oma jala peal liigub ja kui ta väga tahab, siis ta saab ka ise minna arsti juurde. Vaatame korra otsa kodusele esmaabikarbile. Ma ei tea, kas meil tänapäeval on enam niisugused uhkeid karbikesi, kuigi peaks olema, on ju. Et mis seal sees olema peaks? Ja need karbikesed on täiesti olemas ja meil on praegu seni loengute sari mööda maakonda koduapteek korda. Noh, me küll räägime seal ka ravimitest, vitamiinidest, toidulisanditest, et kas neid kõiki ja kuidas neid tarbima peab. Ja kas peab seda tohutut raha raiskama toidulisandite peale, eriti veel see internetikaubandus on ju. Ja need teemad on ja siis on ka see koduapteek korda, tõesti, et mis meil peaks, võiks olla seal noh, koduses apteegis. Ikkagi inimestel on need esmaabivahendid olemas ja noh, selle kohta veel mu enda mees ütleb, et vahest näitab, et kuule, tee nüüd pilt ja siis näita loengule, et missugune ei tohiks olla. Üks kodune esmaabivahendite noh, selline kast, esiteks on ta sassis ja teiseks küll on hea, et autod ka on olemas, et kui plaastrit vaja, siis saab autost ikka ju auto sellest plaastri võtta. Et mul endal on niimoodi, aga ma alati ka ütlen, et tehke minu sõnade järgi, mitte minu tegude järgi. Aga kodus kindlasti, noh, esmaabi on tegelikult see, mis on kõik kehast väljapoole. Mis juba kehasse sisse läheb, on meditsiin. Ja sellepärast ongi, et ega neid esmaabi asju ei olegi palju kui haavapuhastamiseks, plaasterdamiseks, sidumiseks, külmavahendid, panna noh kodus jällegi, sa saad ka külmkapist võtta, ei pea ju mingid spetsiaalsed kotikesi ostma, aga külmakeelid kindlasti võiks kodus olla, siis sel aastal me oleme kuidagi nagu pääsenud sääskedest. Aga muidu iga kevad, kui nad tulevad ja kublad üles ja sügelevad, et siis me ikkagi soovitame, et võiks olla ka mingid sellised allergiasalvid kodus, mis määrida, allergiatabletid, mis on apteegi käsi müügis, et kui ikkagi mingid sitikad su ära söövad, siis võtadki, siis see leevendab parem olla. Põletuskeel, kindlasti põletuskeel ja head inimesed, tehke vahet, mis on külmakeel ja mis on põletuskeel. Need on kaks väga erinevat asja, nende kasutamine on väga erinev, üks läheb liigese vigastuste peale põrutused, sellised asjad terve naha peale, see on külmakeel ja põletuskeel läheb siis, kui on nahka siis kuumusega kahjustatud. Olen näinud, kus on nagu asjad segi aetud. No kui põletuskeeli pannakse liigese vigastuse peale, pole hullu, aga kui külmakeeli pannakse põletuse peale, vaat siis on väga valus, väga karm asi on see, et need asjad tuleb endal selgeks teha. Alati ka koolides ma lastele räägin, et vaadake, noh ütlengi, et minge nüüd koju, võtke ema, isa, vaadake järgi, mis teil seal on ja tehke selgeks, mis on mis ja mitte kunagi ei kasuta asja, kui sa ei tea, mille jaoks see on. Jah, sest ka noh, sellised asju juhtub, on ju. Ja ega seal kodus ja rohkem suurt midagi olema ei peagi.
mingid kindlasti valuvaigistid, kodus. Sellises avalikus esmaabis ei saa olla ja asutustes ju esmaabikastides ei ole neid, et valuvaigistid, siis mingid palaviku alandajad ja need ongi esmaabivahendid. Kui mul on kodus nüüd jäänud tabletid, mis ma ei tea, mis ajast ikka vahetevahel kirjutatakse välja, kas ma võin need viia apteeki või kus ma panen need? Need, kui nad on nüüd ravimid, siis need viia apteeki. Ja praegu on Pärnu apteekides on ka kohe sellised kogumiskast, ma ei tea nüüd, kas kõikides, aga osades apteekides on need kogumiskastid, kus sa saadki ilusti ära panna kõik sorteerida, et muidu tuli anda apteekri kätte, aga nüüd saab nagu ise sinna ära panna. Aga toidulisandid või mingid, need võib ilusti kokku koguda ja viia näiteks Paikresse. Okei, et need ei lähegi apteeki? Need toidulisandid ja sellised, vaata, mis on ju erinevad kapslites asjad kõik. Need ei ole ravimid. Ja sellepärast need saab. Ma praegu natukene jään vastuse võlgu, kas neid olmeprügisse võib visata, aga meie soovitame kõik kokku korjata ja on ka seal ju klaaspudelites siirupid mingid ja asjad ja et need siis viia niimoodi. Aastas korra vaatad üle oma need kõik vahendid, mis sul seal on ja mis seal ei ole ja mis on tõesti aegunud ja mida enam võib-olla teada, et ei kasuta, võib-olla mingiks perioodiks korra ma tundsin, et mul just on seda vaja ja ma pean seda tarbima, aga nüüd enam pole vaja, et siis need niimoodi ära viia. Need apteek korda, vähemalt aastas korra. Jaa, kindlasti aastas korra kindlasti. Aitäh sulle, lähen koju tegelema sellega. Ma peaks ka minema, aga ma palusin, et mul sõbranna tuleb, et aitab teha, et ma ise võib-olla ei vaata väga kriitilise pilguga, mis mul seal kõik on, aga siis tema on meil hästi selline, et kõik nii. Aga võib-olla ongi kõige mõistlikum niimoodi, et võib-olla ise mõtled, äkki mul on veel seda vaja, aga keegi teine vaatab sulle kõige konkreetselt, faktiliselt otsa asjadele. Ei, sa tegelikult ei kasuta seda, sul on see aegunud juba. Et endal on see emotsionaalne, side hoopis teistmoodi asjadega. Jaa, just täpselt, et sellepärast on hea, kui mingi hea tuttav on, las tuleb ja teeb korraliku sellise inventuuri seal. Ja siis saate teemale vastu minna samasugust inventuuri tegema ja ongi korras kõik. Aga peatame korraks ka sellel mobiilsel kiirabil, ma ei tea, kas on see õige väljend, mis meil nagu hakkas justkui minema hoogsisse, aga takerdus. Ei, see oli sotsiaalne kiirabil. Sotsiaalne kiirabil, nii, mis sellest sai? Nimi ei ole ka nüüd päris õige, aga hea küll praegu nagu paremat ei ole välja mõeldud ja tõesti selle, et see teema hakkaks, et see teenus hakkaks tööle, nähti küll väga palju vaeva, aga siis me tegelikult nagu takardusime lihtsalt seaduse taha, sest meil oli nii, et nagu, kui ma siin ennegi ütlesin, et Häirekeskus saab hästi palju neid kõnesid, kuhu ei peaks reageerima alarmteenistused, et siis oleks nagu 4. selline üksus veel, kes võtab siis nagu selle enda kanda. Et seaduses ei ole sellist kohta, kus oleks siis ära niimoodi reglementeeritud, et on see 4. üksus veel ja saab neile anda, et need on kõik ju väga nagu rangelt pandud kirja, et tuleb selline kõne, reageerib kiirabi, tuleb selline kõne, reageerib politsei. Et see natukene veel tahab sellist seaduse muutmist. Aga jah, siin ministeeriumid sellega tegelevad veel omavalitsused ja et sellega tegeletakse, et saab, et aga meil siin on nagu, meil on võimekus olemas, et on inimesed, koolitused küll jäid pooleli, et kui see nagu töösse ei läinud, et aga kõik on nagu valmis, et järjest inimesi koolitada, varustus, kõik. Ja ilus uhke buss on ju meil isegi, vana kiirabi auto, et see on ju meil olemas ja nüüd ma siis aeg-ajalt käin mingil üritusel sellega, et mis ta niisama seisab, et kõik on nagu valmidus on olemas, lihtsalt proovime selle väikse seaduse, ma ei tea, kas siis halliala või mis asja niimoodi korda saada, et siis saab tööle. Et sellest on ikkagi väga-väga suur kasu, et arvutati siin igatpidi seda teemat ja siis, et need kõned, mis ei läheks nagu ühegi alarmteenistuse alla, et aastas tegelikult 14 miljonit sellega raisatakse nagu riigi raha. Et muidugi oleks see 4. üksus veel, eks siis see ju ka tahab natukene raha, aga et see on ikkagi ka nagu rahaliselt väga suur põnts meie süsteemidele. Minu jaoks oli isegi natukene üllatav, et see takerdus, sest et tegelikult on see ju hea asi, on ju. Ja justkui nagu juba sai hoo sisse ja siis, kui me sinuga siin mõni päev tagasi ka poes kokku jooksime, et siis nagu arutasime, et issand, kui huvitav, et kuidas me nagu
nagu lihtsalt sellepärast, et meil seadusandlus nagu praegu veel ei võimalda seda, no aga muidugi tööd tehakse selle nimel, et see on nagu okei, on ju, see on äge, aga et lihtsalt kuidagi nagu veider. Nojah, need asjad võtavadki kõik aega ja seal muidugi mõnes mõttes on ka arusaadav, sest seal on ikkagi inimeste elud ja tervised taga. Oleks ta võib-olla mingi nagu lihtsam asi, et ma hakkan postipakke vedama ise, et hea küll läheb mõni kaotsi, noh, kahju. Aga et seal on natuke jah, nagu see need on natuke kõrgemad, et just inimeste elud ja tervised. Aga vähemalt sa andsid praegu hea sellise positiivse optimistliku noodi, et asjaga tegeletakse. Jaa, tegeletakse. Ja ühelt maalt siis on lootust, et ikkagi see sotsiaalne kiirabi saab ka tööle hakata. Ja ta ju väga paljudes riikides töötab ja töötab väga edukalt. Noh, ongi sest, et ikka on teeme, mis me teeme, koolitame, kui hästi me inimesi koolitame, aga ikkagi need kõned jäävad ega siis. Ja olgu siis see meil doktor Google ja AI ja kõik, et ikkagi need kõned ju jäävad. Ja väljakutsed jäävad. Saaks siis koormust hajutada ikkagi. Jaa, just. Aga kui nüüd lihtsalt keegi, kes kuuleb meie saadet, mõtleb, et mul oleks ka seda esmaabikoolitust vaja. Mismoodi tavainimene üldse saab esmaabikoolitust, kui te ei ole nagu mingi suure organisatsiooni liige? Eks ta läheb sinna Punase Risti kodulehel Eesti Punane Rist ja vaatab, seal on koolituskalendrid üleval või teine asi, helistab, võtab jälle sealt internetist ilusti otsib üles Pärnumaa Punase Risti telefoni, meiliaadressi ja nii ongi. Ja täna mul just enne, kui ma siia sõitsin, siis mul just üks inimene helistaski, et on vaja selle autokooli jaoks on esmaabitõendit vaja, et kas saab ja kuidas saab. Aga üldjuhul tehakse seda ju tõesti mingi asja jaoks, aga kui ma tahan enda teadmiste jaoks, et kui tavapärane see on? Ei ole tavapärane, ei ole. Sest et ma mõtlen, et mis ma ikka nagu teen, kuigi see tegelikult on ju igal inimesele hea, kui oskab. Ja ei, ikka ülemus on keskinud tulla, et ikka see asi on. Aga iseenesest nagu ma aru saan, kui lihtsalt kellegi endal tekib huvi, ei pea ootama kellegi poolt suunamist, on ju. Et lihtsalt võtta kontakti. Lihtsalt võtta kontakti ja tulla ja õppida. Ja meil on ka e-õppe võimalus. Samas isegi soovitan seda, et on nagu e-õppe 10 tundi ja siis on praktikapäev. Ja ongi, et kõigepealt inimene ise õpib, e-õpe meil on selline, et mitte, et ise pead kusagilt otsima, uurima, lugema, on ju, vaid lektorid on selle sisse lugenud, kohe istud, paned arvuti mängima, vaatad, kõik räägivad, näitavad, seletavad, kõik ära, et selles suhtes nagu hästi hea, iga teema järgi on test, tuleb test lahendada, saad järgmise teema juurde. Ja siis on veel praktikapäev, kus veel kõik nagu korratakse üle, räägitakse üle ja pluss need praktilised asjad, et elustamist sa ei saa ju läbi arvuti teha ja kõiki, mis on need sidumised ja stabiilsed külgasendid, üldse asendid ja et kõik need siis tehakse nagu veel niimoodi reaalselt seal kontaktõppes läbi. Kõigepealt ise õpid ja siis kinnistad veel selle kõik, et mina nagu näen, et ta on väga selline efektiivne see niiviisi õppimine. Tasub selle peale mõelda, sest et olgem ausad, reeglina me ei tule ise selle peale, et lihtsalt justkui sellised igapäevased teadmised võiksid nagu olemas olla. Jah, võiks ikka olla ja alati ma ütlen ka seda, et kui inimesed, kui te apteeki lähete, et küsige apteekri käest, et need ka esmaabi asjad ju muutuvad ja kui palju huvitavaid plaastreid on ja kõike, mis on, et mida ei teagi. Uued head efektiivsed vahendid, et kindlasti vaadake sealt midagi endale ka koju, et see teema on ikka hästi lai, hästi nagu põhjalik ja väga ju tahetakse, et inimene ise saab hakkama. Ja teine asi on see, et ega need võluplaastrid ei tööta ainult laste peal, need töötavad täiskasvanute peal ka. Ja see sama, kui me käime neid loengut tegemas see koduapteek korda ja siis ka, kui meil tulebki juttu sellest võluplaastritest ja siis mul see kaaslektor, tema siis võtab kohe nüüd viimased korrad on ta teinud, võtabki ühe plaastri, kleebib mulle siia otsa ette ja kujuta ette, kõigil on tuju kohe hoopis parem kui mitte tuju halb enne oleks olnud, aga näed jälle, te näete ja võluplaaster ja töötab. Ja nii lihtne see tegelikult ongi. Ja mul tundub, et see on ka väga kihvt koht, kust kokku võtta jutuajamine. Või tahad sa veel inimestele mingisuguseid soove, mõtteid algavaks suveks kaasa anda, et mida siis võiks nagu veel korraks enda peast läbi käia? Võib-olla ka see, et alati on lihtsam õnnetust ära hoida, kui pärast sellega tegeleda.
et vaata see küll ja eriti suvi ja on kohe sellised, eriti veeõnnetuste puhul, ongi kohe üks selline nagu valdkond nagu need eputamise õnnetused. Noored lähevad, poisid, tüdrukud, poisid tahavad võib-olla siis näidata tüdrukutele, kui vahvad ja kui tublid nad on ja hüpatakse niipidi ja teistpidi ja noh, vaat üks asi on kindlasti see ja praegu kõik need rattad ja tõuksid ja noh, vaja ju näidata trikke siin ja trikke seal ja mida kiiremini kihuta, noh, nendest tõuksidest on ju nii palju juttu, et ma siin üldse ei hakkagi rääkima, sest minul ei olegi seal suurt midagi teha, kui keegi üle pea kaelatõuksiga lendab, on ju. Aga just sellised eputamise asjad ja no samas ei saa ka öelda noorele inimesele, kuule, tead ära nüüd tee rattaga trikki, on ju, kui sa ikka tahad teha. Ja veel, mis on nagu minu suur soov ja mida me nüüd siin ikka mitu aastat oleme ka nagu tegelenud, on see, et me tahame, et inimesed harjuksid kaasas kandma esmaabivahendeid. Seesama lasteaias ka väike esmaabiandja, praegu meil küll natuke seda võimekust ei ole, aga me andsime sellised väiksed plastikkarbid kaasa, kus oligi peale kirjutatud väike esmaabiandja. Ja siis sinna käisid need piltidega plaastrid sisse ja ma alati ütlesin, et teil on kotid, teil on palju sahtleid, kusagile pange, kandke kaasas ja nüüd me siin algklassidega teeme ka ise, et tõesti selleks, et teha üks väga hea esmaabikott, ei ole sul midagi muud kui vaja sellist grippkotti 10x15 cm, sinna lähevad sisse need piirituse lapid puhastamiseks, kuivad lapid, mõned plaastrid, sidemerullid ja mida veel mina ise hästi palju kasutan, on see isekleepuv side ja ka seda näitan, õpetan, et kasutage hea lihtne, noh tõesti seal sõrmeotsi, varbaotsi kinni panna ja et palun kandke kaasas ja oma selles projektis, mis me käime nende väärikate inimeste juures, me kohe kingimegi neile ilusad esmaabi väiksed sellised kotid, mis on ka ja palun, et noh, sellised põhiasjad on seal olemas, see on pange veel oma mingid tabletid juurde kas või ma ei tea, väiksed käärid või pintsetid sinna sisse ja jällegi kotid on mitme sahtliga, harjume neid asju kaasas kandma, sest et noh, minu tööks on ka ju esmaabi andmine ja me käime ju ka noh tõesti väga-väga erinevatel üritustel ja noh näiteks Pühajärve jaanituli nüüd, mis on kohe tulemas ja kus on palju rahvast ja väga vähedased on ju kained seal ja kõik sellised asjad, aga hea küll, pidu käib ja pidu on hästi tore ja siis inimesed tulevad ja kui palju küsitakse, et kas valuvaigistid saab, et mul on migreen. Et noh, küsime, et ka, aga kus, et no tead, ja arst ütles, aga kas nagu arst seda ka ütles, et palun kanna ravimeid kaasas. Mina tean, mis on migreeni peavalu, eks ole. Nii et ma ei läheks mitte kunagi, mitte kuhugi nii, et mul ei ole ravimeid kaasas. Ja jällegi selliseid, noh hästi palju ma näen nagu neid asjad, nad tulevad mingile kas või laste üritusele ja tegelikult ei ole isegi nagu plaastrit taskus, et tõesti see, no mine sa tea, mis selle lapsega võib juhtuda, et kui see nagu enda peale ei mõtle, et see väike kotike kandke kaasas, see ei ole suur, see ei võta palju ruumi ja vaata, siis hakkab see sõber Murphy ju ka tööle, et kui sul on asjad kaasas, siis ei juhtugi midagi. Tead, ma mõtlen, et mul ei olegi vist siiamaani keegi sellist soovitust üldse andnud, et tee endale väike esmaabikotike kaasa, see on nii eluterve, aga ma kuulen esimest korda seda. Ja ma ütlen, et see ei pea olema mingi suur ja uhke kott, me teemegi lastega, käin pakendikeskuses, ostan neid grippkotte 10x15 cm, sellest täiesti piisab, kõik sellised esmaseks abiks saab panna ja see on nii äge mõte. Ja tõesti väga äge mõte. Ja kui kusagilt veel saab näiteks külmakeeli neid väikseid testreid kotte, siis ka kindlasti, mul praegu neid ei ole, ka kindlasti see ja siis ma olen tellinud neid põletuskeeli väikseid selliseid kotikesi. Ka need pannud sinna sisse, et kui midagi on suvel palab, kuidagi kas või libiseb kukub, et lihtsalt niimoodi nagu nahka kahjustab, et ka sinna peale seda panna. Ja jällegi ei ole palju asju, ei ole, saame hakkama. Sest öeldakse ka ju, et esmaabi on see, mida me anname 2 käe ja mõistusega. Võtame siinkohal selle saate kokku 2 käe ja mõistusega, väga äge. Aitäh sulle, Hiie, ja jõudu tööle. Aitäh.